Dir hutt d'Wuert. Merci, Här President. Merci fir déi vill Wuertmeldungen. Ouni Sécherheet keng Fräiheet. Mir schafe Sécherheet a mir schafen e verbessert Sécherheetsgefill. Dat ass d'Missioun vun der Police. Duerfir ass dës Regierung ënner anerem gewielt ginn an dat setze mer ëm. Haut, am Kader vun der Sécherheet, mat der Kreatioun vun der lokaler Police. An ech wëllt et och direkt soen, Ech maache keng Gemengepolitik, mee ech sinn den Inneminister vum ganze Land. Mee wat ech net akzeptéieren, ass, datt hei Vertrieder aus grousse Stied, Aus grousse Gemengen hei, wéi den Här Sehovic an den Här Baum, de stättesche Raum géint de ländleche Raum auserneendriften. Dat ass inakzeptabel. Dir sidd Deputéierte vum ganze Land. Komme mer zréck op de Sujet. Lokal Policeunitéit, firwat hu mer déi ëmgesat? An ech wëll och nach eng Kéier drun erënneren, firwat mer dat gemaach hunn a firwat déi Debatt iwwerhaapt entstan ass. An ech erënnere mech ganz gutt, Ech erënnere mech ganz gutt un eng Ried vum fréiere Policeminister Henri Kox um Méchelsdag 2023 am Wahljoer, gefollegt vun enger Ried vun deemolege Policedirekter, dem Här Schrantz, déi ganz kloer gesot hunn, ënnert ënnert hirer politescher an operationeller Féierung géif et keng Police locale ginn. Si wollten dat net. Här Sehovic, Är Partei wollt dat net. Duerfir kommt net elo heihinner Keng a se Gemengepolice, Här soen, Minister! Är Keng Partei, Är Gemengepolice! Dir hutt och keng Partei, Är Gemengepolice gemaach, Här Partei Sehovic. Dir wollt kritt duerno dat d'Wuert, net. wann Der An wëllt. duerfir kommt, Dir hutt als Esch de Pilotprojet kritt an Dir sidd jo och zefridden. Also komm, mer bleiwe bei der Wourecht. A wat ass de Virdeel vun där Police locale? Ma eeben, d'Police locale, Hei schéngt dat ganz amüsant ze sinn, Här President. Jo, mee et ass, Dir hutt, Dir eleng hutt d'Wuert, a wann ech, ech géing jiddweree bieden, dem Här Minister nozelauschteren, wann ech gelift. A firwat ass déi Police locale esou wichteg? Déi Police locale geet eeben op den Terrain an déi Gemengen, déi Police locale kruten am Pilotprojet, an ech wëll och eng Kéier soen, et ass net Gréiwemaacher, déi se kritt huet, Et ass déi ganz Muselregioun, déi se kritt hunn, well mer eeben och wollten am ländleche Raum d'Police locale testen, wéi dat iwwert just eng Gemeng eraus geet. An eeben, an dee Sujet gëtt jo och hei regelméisseg vun de Kollegen Deputéierten ugeschwat, an enger Grenzregioun, wou déi Kriminell kënne le cas échéant schnell iwwert d'Grenz fortkommen, wéi mer do déi Police locale kënnen effektiv ëmsetzen. Duerfir dee Pilotprojet an der Regioun Museldall. An, Här Sehovic, Dir hutt jo gutt Bezéiungen zur Gemeng Schengen. An ech mengen, de klenge Cousin, de Michel Gloden, ass ganz zefridden, datt se iwwert d'Police locale kënnen och do verfügen. Et ass eebe wichteg, datt d'Police den Terrain, den Terrain kennt. D'Police geet duerch d'Stroossen. D'Police ass de gudden Noper vun de Leit am direkte Kontakt, am direkte Kontakt mat de Bierger a Biergerinnen. A jo, an ech si frou ze héieren, datt de Constat awer hei unanime ass, 2018 ass dee Gedanke verluer gaang. Et ass puermol hei gesot gi vun alle Parteien, parteiiwwergräifend, et war den Akzent op der Repressioun an net op der Preventioun. An dat ass net ech, deen dat soen, mee dat ass de Rapport vun der IGP. Ech kéint elo hei Säiten a Säiten doraus zitéieren, mee bei fënnf Minutten ass dat e bësse schwiereg. An duerfir, an duerfir ass et wichteg, datt mer déi Unité de police locale ëmsetzen. Jo, am Koalitiounsaccord stung, datt dat ënnert der Direktioun vum Buergermeeschter wier, opgrond vun de Vum Dialog, dee mer hate mam Syvicol, mat Iech hei an der Chamber, si mer zur Konklusioun komm, och well de Pilotprojet gewisen huet, datt dat net néideg ass, well eben deen Austausch, dee regelméissegen Austausch tëschent Lokalautoritéiten a Police locale ebe gutt fonctionnéiert. Ech wëll och soen, Et gi standardiséiert Rapporten. Ech mengen, hei sëtze jo Vertrieder vu Gemengen, wou d'Police locale am Pilotprojet gemaach ginn ass. Et gi standardiséiert Rapporten, datt ee wierklech kloer gesäit, wat ass ofgeschafft ginn. An de Buergermeeschter respektiv de Schäfferot kann dann der Police locale soen, Froen hei. Mir hu lo e Problem mat Vëloen an der Fussgängerzon oder mir hu lo vun de Bierger a Biergerinne gesot ginn, mir hunn e Problem an engem Quartier, gitt wannechgelift méi present an dee Quartier déi Woch, fir do Presenz ze weisen. An ech wëll och eng Kéier ganz kloer soen, D'Police locale ass een Element vun der Sécherheetspolitik vun der Regierung. Et gëtt jo weider opgestockt an och do, Här Sehovic, den Netto-Renfort vun der Police ass säit 2024. Net säit 2020, jo, Dir hutt ugefaang, méi massiv ze rekrutéieren, mee den Netto-Renfort ass éischt säit dëst Joer ganz kloer. A mir wäerte weider op där Schinn fueren, hunn mech dozou engagéiert. Dat kënnt Der och am, kënnt Der och am Budget, am Budget vun der Regierung gesinn, och am Plan pluriannuel, datt all Joers sollen 200 Polizisten a Poliziste rekrutéiert ginn. A jo, mir brauche fir déi Police locale ëmzesetzen nach méi Leit. An dozou stinn ech. Dat Engagement hunn ech geholl an dat wäert och esou ausgeféiert ginn. Dann, et ass och net de Policedirekter, deen do einfach esou Deus ex machina decidéiert, lo kritt eng Gemeng et oder net. Meeschtens geet et op eng Demande vun der Gemeng zréck an da gëtt gekuckt, zesumme mat der regionaler Policedirektioun, sinn, ass e Besoin do? An déi Besoinen huet de Policedirekter jo och an der Chamberskommissioun erkläert. A wann d'Krittären net erfëllt sinn, da kënnt keng Police locale. Mee dat heescht awer net, datt déi Gemenge fale gelooss ginn. Mir wäerte jo duerch dee grousse Recrutement och d'Police, de Police-Renfort generell an engem Kommissariat, an enger Direktioun renforcéieren. An d'Police locale huet jo, wéi dat hei richteg ugeschwat ginn ass, déi Preventiounsmissioun, déi 4, déi 4 berühmt P'en, déi den Här Mosar och hei widderholl huet, déi berühmt 4 P'en erlaben eis eeben duerch déi massiv Rekrutementswell, déi mer maachen, iwwerhaapt déi Unité de police locale ze schafen. Ouni dee Rekrutement wier dat net méiglech gewiescht. Niewendrun Déi normal Police, wann ech se dann esou däerf nennen, huet natierlech och hir Missioun. Déi gi jo och verstäerkt. A mir féieren jo och elo uganks, uganks nächst Joer déi, déi Unité d'intervention spéciale an, déi jo dann och mat Taseren an enger Pilotphas équipéiert ginn. Déi kënnen eeben do agesat ginn, wou dee Moment e spezifesche Besoin ass. An ech mengen, dat huet och de Generaldirekter scho puermol gesot, Mir kënnen och am Land saisonal bedéngt op verschidde Plazen eebe Renforte schécken. Ech denken zum Beispill am Summer um Stauséi, wou eeben am Wanter näischt lass ass an am Summer vill lass ass, datt mer och do kënnen Polizisten, Polizisten hischécken. Zu deene verschidde Froen, Et gëtt e Pilotprojet zu an der Stad, zu Esch, zu Déifferdeng an am Regionalkommissariat Museldall. D'Stad hat 20 Polizisten dofir an déi aner Kommissariater hunn der jeeweils 4. A mir wäerten natierlech weiderhin de Kommissariater weiderhin zousätzlech Polizisten zur Verfügung stellen. Wat och ugeschwat ginn ass a wat richteg ass, déi Comités de concertation locale oder de prévention locale, déi hunn net richteg fonctionnéiert bis elo, well do net dee richtegen Dialog war tëschent de Gemengenautoritéiten an de Polizisten. An déi Unité de police locale soll dozou hëllefen, datt och deen Echange do méi regelméisseg stattfënnt. An ech mengen, dat ass och an der Kommissioun erkläert ginn. An dat ass wichteg, well mir hätte jo gär, datt d'Police locale eeben deene spezifesche Gegebenheeten, deene spezifesche Problemer um Terrain nogeet. An duerfir ass dee standardiséierten Echange op der enger Säit tëschent de Gemengenautoritéite vun enger Gemeng an der Police wichteg an op där anerer Säit dee Comité de concertation, de prévention locale, pardon. A wee rifft deen an? Dat ass de Buergermeeschter. An ech wäert sécherlech net als Inneminister un d'Autonomie locale vun de Buergermeeschteren oder vun de Gemenge goen. Et steet am Gesetz, an et ass d'Responsabilitéit vum Buergermeeschter, fir dee Comité de prévention locale anzeruffen. Dat heescht, do kann en, wann e seng Responsabilitéit iwwerhuelen, wann e mengt, e Buergermeeschter, et wier e Problem, da ruffen ech dee Comité de concertation de prévention locale an, an do kann dann deen Informatiounsaustausch stattfannen. Duerfir, Déi Unité de police locale ass e wichtege Bausteen. vun der Sécherheetspolitik vun dëser Regierung. An dofir sinn ech sécher, fir datt mer um séchere Wee si mat där Police locale, well eppes wëlle mer, d'Sécherheet an d'Sécherheetsgefill vun de Leit verbesseren. Do spieren ech hei den Accord unanime, souguer vun de lénke Kollegen, an ech soe Merci fir déi grouss Ënnerstëtzung zu dësem Projet.